얘가 많이 들고 올 것 같아가지고. 뭐야? 꺼내자. 이거 진짜 맛있어. 아 진짜 대단하다. 잘 먹게. 네. 잘 먹을게. 맛있다. 나 잘 나온다. 이 새끼한테 입만 벌리면 거짓말이 본인의 자동으로 나와. 사진발에 만족스러운 돈이. 지민이 사진인가요? 네? 포즈가 똑같아. 지민 언니 무슨 포즈가 되게 한글 같아. Per person? Exclusive drink? Yeah, this one. This one. Yeah. This one. Yeah. And you can almost all from our menu cards choice for lunch. So every round, one person free dishes. So you are together, so 12. Every time. And then if you order, and then next time again 12. But not this one, because this one dinner only, and this one also after 4 o'clock, so only dinner. But you can order it, but extra pay. Yeah. 메뉴를 고르고 있습니다. 그다음에 나 우동 먹을래. 이거 116. 간새우. 116? 맛있어? 되게 달다. 엄청 크다고 달아? 합을 들어갔는데? 많이 안 들어간 거 같은데? 아 독일에 있다가 오니까 이렇게 부서지니까. 또 먹으러 왔어. 또 먹으러 왔어. 또 쿠키 귀여워. 우 들어간다. 와, 잘 못한다. 맛있다. 마트 다녀오셨어요? 맛있어, 맛있어? 내가 이렇게 귀엽게 생겼나? 러정이래. 러정? 나 근데 하나밖에 안 올렸어. 화질 좀 개선해주세요. 봤는데 대박이다. 왜 버리고 가? 여기다 해야 돼.